Eesti on enneolematus kriisis. Ja see kriis on isegi hullem kui see, mis tabas meid 2009. aastal. Aga huvitaval kombel ka siis oli võimul Reformierakond. Ja kui me vaatame tagantjärgi kõiki neid meetmeid, mida tollal kasutusele võeti, siis tegelikult need meetmed olid risti vastupidised sellele, mida muu maailm tegi. Muu maailm, teised riigid toetasid oma majandust, toetasid oma ettevõtlust, oma inimesi. Aga kuidas käitus Reformierakond, kes ka täna juhib valitsust, nemad lõid sisse julmad kärpe, krokodillid ja käärid, nagu seda tollal kutsuti. Vähendati oma valitsuste tulubaasi 30%, ei toetatud absoluutselt majandust, ettevõtlust, inimesi. Ja mis tagajärg oli? Tuhanded ettevõtted pankrotistusid, kümned või isegi 100 000 inimest pidid lahkuma Eestist minema välismaale, et saada leiba oma perele. Ja täna me näeme täpselt samasugust olukorda. Reformierakonda, kes juhib valitsust, ei huvita absoluutselt Eesti majanduse hea käekäik. Kevadel rääkis Kaja Kallas, kuidas meie majapidamised inimesed saavad niguni hästi hakkama või seda rääkis ta juba eelmine talvgi. Täna räägib ta seda, et ettevõtlust ei olegi vaja toetada, pange uksed kinni, sulgege oma ettevõtted. Kas saab midagi hullemat veel öelda, midagi veel arulagedamat? Peaminister soovitab Eesti majanduse põhja minna kolinal ja mürinal ja võtta kaasa ka kõik inimesed. See on selle tagajärg, kui ettevõtted panevad uksed kinni. Aga noh, ilmselt tuleb elementaarseid asju ikkagi valitsusele selgitada. See tähendab tööpuudust, see tähendab sotsiaalkulude kasvu, see tähendab välja rännet, see tähendab katastroofi, nälga, pimedust ja külma. Ja just sinna tahab valitsus meid viia. See tänane eelnõu, seaduseelnõu, mis me siin vastu võtame ja seadustame, on tõepoolest sammukene sinna poole, et olukorda leevendada. Jah, inimestele puistatakse midagi näppu otsaga, aga see on ju ka absurd. Kui me teame seda, et meie tegelik, kui me elimineerime sellest elektrihinnast CO2, mida me saame vabalt teha, kui me müüme seda nii, nagu see sama eelnõugi ütleb börsi väliselt inimestele ja ka ettevõtetele muusias peaks seda tegema, siis saaks Eesti Energia suurepäraselt hakkama, kui elektri hind oleks 40-45. Aga ei. 23. tuleb siis nüüd see kuldne teade kõigile ja tõenäoliselt hakkame me siis maksma 180 kordades ja kordades rohkem, kui tegelikult peaksime. Ja lihtsalt sellepärast, et valitsus leiab, et rahvast tuleb nöörida, ettevõtluse laseme põhja, sest seda me ei toeta. Ja neid juttu, mida siin Isamaa räägib väga ilusti ja ka sotsid, et järgmisena võtame nüüd ettevõtluse lauale ja hakkame arutama, kuidas seda toetada. No kuulge, andkeks. Peaminister ja terve Reformierakond, teie valitsuse juhtiv jõud kuulutab seda, et ettevõtlusel ei ole mitte midagi vaja, mingu põhja, pangu uksed kinni. Te ei suru läbi selliseid asju, palun lisaaega. Te lihtsalt ei suru, me oleme ju näinud kogu selle aja, mis valitsus on võimul olnud, see, mis valitsust on, siis ongi viimse päeva valitsus, kui nime oleks vaja otsida, siis te olete ju lihtsalt Reformierakonna puudlid. Te hääletate oma enda eelnõude vastu, mida olete te siia saali toonud, sellepärast, et Reformierakonnale see ei meeldi.
Ja Reformierakond viibki meid põhja, mitte geograafilises mõttes. See on hämmastav. Aga jah, sellest eelnõust nüüd rääkides me tegime täiesti konkreetsed head ettepanekud. Üks oli see, et selle kompensatsiooni alla tuua ka väikeettevõtjad. Need, kelle tarbimine on kuni 5 miljonit. See on ju lihtne. See on ainult üks koputamise asi. Üks käe tõstmise asi, üks nupule vajutamise asi. 90% meie ettevõtlusest on väike ettevõtlus Euroopa Liidu mõistes. Seda saaks väga hästi siia alla panna. Miks te ei tee seda? See ei vaja mitte mingisugust suuremat arutelu, mitte mingisuguseid ümberkorraldusi. See oleks lihtsalt üks nupuvajutus siin saalis. Ja probleem oleks väga suuresti lahendatud. Teine on see sama CO2 kvoodi elimineerimine. Meile valetatakse, meie rahvale avalikusele valetatakse suud silmad täis, et seda ei saa kuidagi puutuda, seda ei saa maha võtta, seda ei lubata selle läbi kompenseerida ettevõtlust. No antke andeks, terve Euroopa teeb seda. Ja teie olete siis, ma ei tea, paastimad või noh, see oleks juba paasti solvamine. Te olete lihtsalt pahatahtlikud. Seda saaks teha. Aga need ettepanekud te koputasite maha. Ja meie ettevõtlust, meie majandust, meie rahvast, see toetus ju ei aita, see 180 eurot ümmarguselt plus miinuseks keskmine hind, sest konkurentsivõimes me ju kaotame. Me ei ole enam maailmas konkurentsivõimelised teiste riikidega. See, et tarbijale pudistate natukene peopessa, see ei lahenda probleemi, see ei peata inflatsiooni, hinnatõusu, seda majanduskrahhi, seda tulevat ettevõtete sulgemist ja pankrotistumist, mida me juba näeme ka täna. Nii et jah, kahjuks ma pean tunnistama, et see pisku on siiski parem kui mitte midagi, aga see on absoluutselt piisamatu, see on absoluutselt kuritegelik, et tegeliku probleemiga ei tegeleta, tegeletakse ainult mingisuguse ühe väikese tagajärje leevendamisega. Tulge mõistusele, aga kuna sest piskustki on inimestele kasu, siis me ei hääleta sellele vastu, aga me nõuame siiski, et valitsus võtaks tõelised meetmed kasutusele, mis aitaks Eestit. Me jätame lihtsalt hääletamata. Aitäh!